Thangthang niphai pho arni Kohora Hemai Lekthe Lokhimon adovan along Lokhimon aphan kekroi arat do-an chingrumsi asengkanvang ason thakthak pining asengkan setame ingdeng 64 Lokhimon karcho asai Thangthang niphai 1 pen niphai 6 arni an sai angdeng ateng pen klempechun pon. Porphai 7 adap Lokhimon hok aron lama kangthir kasele. Porphai 8 adap karlitang atum aphan chitimung. Porphai 10 adap kero karcho mate kirton sonsi porphai ateng pen pachetonsi sai angdeng anta pechundun. Bangso Lokhimon karcho ajai mek along methang jongjong chirung cherek lapen inut banghini arideng pen ning kangsam nangkachipidun local MAC Richard Tokbi, Forest Board Chairman along pen tangka sika 40000 lapen political leadership Merabhati pen Sanjoy Teron along pen tangka sika 2000 atlanglitum along pen kelong pusi dovan chari amaiphu Raju Tokbi lapen chunbang Samson Ingti atum ahin pen pherangke atum aphan than pachini. Kaziranga pen Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. La mo, la group sek ate 1 minute, la 1 minute lapu, kardom mate kado ita. So ajai mek labangso a-program nanglitum methang jongjong pen tong nanglitum kepechun ma mate akaprek lason nangkerapdun do? Laso pini Lokhimon karcho ajai mek along nelitum program kepachun pon abang ke, ilitum ladak local MAC Richard Tokbi pen tame nelitum aphan 40000 nangrapdun, lapen dotulang Merabhati pen Sanjoy Teron pu alangli tame politics along leadership lo, alangli tame nelitum adovan along vang pen nelitum aphan 2000 nangpitekang, laso program aphan nangrapdunlo. Lapen nelitum ladak Lokhimon adhorom Kohora Hemai Lekthe arong don 99 do. Kadokave pen tame nelitum laso cherap chetu pensi nelitum laso program ke pachun ponlo. Nangli men chethan ikji ma? Neli men abang ke Raju Tokbi, neli ladak Lokhimon labangso adovan along neli amaiphu lo. Lasi maiphu lo neli abang.